بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وحلما وتقى وزهدا وعملا صالحا يا رب العالمين. Allah jalla jalaluhu be intihai cúkuriya. Allah subhanahu wa ta'ala Romzanor mac baade, borkotiyya mac baade, añárar Idor mac, kúcir mac, Allah faibolla buli toufik diye. Allah subhanahu wa ta'ala niyamot yián foroz adai gorí gorí kúci goríbolla buli Allah subhanahu wa ta'ala añárar toufik diye. Amin, thumma amin. Ahibbati fillah. Bout zagar mazé kúci hodin tará suk no dekér, iftar hodin tará suk no dekér. Romzan mac ibá keéngorí soli giyé tará to Allah subhanahu wa ta'ala zane. Aziya alhamdulillah, añára hondilla niyamotor mazé, thándar mazé, boiyaror mazé, sábar mazé, aramor mazé gúm zair, fuain loiyóre, bái boin loiyóre, bou fuain loiyóre, maa baf loiyóre, hondilla niyamot ókkol, niyamotor niyamot, góror mazé no façe de endilla hána ókkol, walakin lil asafi shadid, fañs zagar mazé endilla asé de, háito no farir, wacca ekkere se mori zargói. Tará endilla hána tuwar de, hondilla hánar muhtaj ói fare. Aziya ziín niki añára góror mazé sóto uore bát hodún félai diyé, fuai doro giyé goi, faike zuke háibolla, endilla hána bonde tará muhtaj ói giyé goi. Aziya Allah subhanahu wa ta'ala añárar hondilla niyamot diyére, niyamotor añára kodor goijjí né. Ek zomana taráttu endilla niyamot accíl, beci niyamot accíl zaga iyanor mazé. Endilla endilla zaga ókkol asé de, Afrikar mazé. Bana sólor hoillagán háite mone hoile, hoilla farar maile dumbar sólor. Sól gazare hoillagán hái gura sól félai diye asé. Bana hoilla Allah zor zor de, kabid fakat. Aziya zaga iyanor mazé, e Somali iyanor mazé aziya hái no fariyóre, háñddi ói mori zargói. Aziya tuáñra Arkanottu aiccó, Bormattu aiccó, cúnar Arkan buli lokob diyó, aziya cúnar Arkan asé né yián? Kene halot? Onora hoi faro, át lamba hotá hoó no faro. Aziya Cam or hondilla niyamot accíl, e Folostin hondilla niyamot wala accíl zaga, aziya tará ki nam hoó, wacca, tirecca, gura manúic mori zargói, gura fuain mori zargói, maiyafuain mori zargói, hoicca ókkol mori zargói, hái no farer. Hondilla halotor mazé, Suriyar mazé hondilla niyamot ókkol accíl, Erakor mazé hondilla niyamot ókkol accíl, ó bái enol, Libnanor mazé hondilla niyamot ókkol accíl, aziya bout bout zagar mazé bout bout dhoilla dhoilla halot ókkol óiyore ehón faní no far, hána no far. Aziya añára ere duniyar mazé zaga inor mazé niyamot ókkol faiyóre, e decor mazé gorib ziín asé, oinno decót tuáñgoror borabor. E decor mazé Haramainor gorib ziín asé, iín ziín zakator mustahek ere asé, añárar nozoror mazé, iín oinno decor mazé tuáñgoror borabor. Kiyólla? Rastar mazé ehón mosót neile deki be háñçi no farer hánar laiya. Sasara foribo bátor ore. Sufrar ottu sasara foribo. Ruzar mazé hodún niyamot félai diye. Mela goille hodún hána ókkol fagai añára. Ekká góror mazé gura cimikká ekkán kúci goijjé, háfla goijjé, hoto kisíma, nanon kisíma. Miça óite, hóro óite, tita óite, bout kessú banar. Banar ki no banar? Kessú há, kessú félai de. Allah subhanahu wa ta'ala niyamotore háiyore, niyamotor kodor goille, cúkuriya goille, Allah ki mozidi niyamot ókkol de, Allah fosón gorí yián ore. Lekin niyamotore bedor billa hóssa goille, israf goille, Allah bole ham yiánore naforot gore, nafosón gore. Baaz mela ókkolor mazé aiccó, baaz góror mazé háfla ókkol, hána ókkol goré de, gorba aiccé de, sufrar mazé besara boi no farer hána lagile. Itarar gorba oti goré de, ite dostarhána sufrar mazé ite boi no farer. Ei hána mashallah. Ite háibo de beci beci ek fat dui fat. Hodún hána ókkol goijjé. Baaz halotor mazé ki gorá za? Yíanor bútore dehá zar na. Age añára murubbi ókkol hoto dekí de, añárar maa baf ókkol dekí de, hána táikke, inore cúndor zotton gorí rakí diye, to diyore gorom diyore hána inore moto háiye. Ehón bole bái hána no háibo. Al bait, taam al bait, Bái hána bóle no há maincé ehón. Háite mon no hoó bóle. Noya há foribó. Zamaittú hamai asé, hamai nái. Fuattú ham asé, ham nái. Ham há eçé góror mazé hána aní diya foribó. Noóile zolzola ói zaibo góror mazé, tar górot no tákibo. Etolla buli ar zeto mazé Allar niyamotoré nakodori goijjí, Allar gozob ókkol añárar góre góre foóñsiyé dé, dece dece foóñsiyé dé. فيحل عليكم غضبي. Añí bóle Allar gozob. Toi baáz zagar mazé endilla hána ókkol zomai asé dé, dhoóñr melar mazé bóle 50 thon hána baiccé, félai der dé. 50 thon hoó de hodún? 50,000 kilo. 1 thonor mazé 1000 kilo. Faní gari no dehá? 30 ton, 18 ton. Dehá né? Faní boitte dé 30 thon asé, 18 thon asé, 10 thon asé, asé né? 1 thon hoó de 1000 kilo re. 50 thon, 50 ton, 50,000 kilo. Yáni 100,000, 1 lak maincé hána hái faribó. Edún hánare félai der dé. Aijja jarrafa ziín asé, céwal ókkol, ín meçi théli bolla, meçi félai bolla banai de kumpaniye. Aijja ene melar mazé hána ókkol théli théli félai de ín. Ete hána furai no tor, mela furai no tor, bóle yar gari tiyai diye, ín félai bolla buli. Góror mazé hái basi giyé kengori boi, tar to sinta ki kengori félai dibo. Hodún maincé fotót félai de. Hodún maincé hosarar lain asé de, mazair asé, eçé félai de. Allar niyamotoré engori félai de. Añára sukú dekí de añárar maa ókkolottu. Uggwá bor fatar buñda aníle, eçé ziyán hóraf óiye fata, yían siri félai diyé de, guñça bor fata félai no de. Etolla hoó de añárar murubbi ókkole mesalar mazé hoó de zotton hoó de, kiyá murubbi? Zotton kiyá hoó de? Rotton. Rotton mani torokki, totawwur. Ene honó kiyá zodi hefazot goille, tui torokki ói faribi yíanor mazé. Hefazot no goille, hoó de murubbi ókkole hoibo, hoó de enale hái benale sárar. Kende? Enale hái benale sárar. Honó hísab nái. Kessú nái. Ete fet búka boraiya, ete duan zaire, Pepsi uggwá kinere, Santosh uggwá kinere, kek uggwá kinere, ekkan hái ar dui félai. Etto boro musibot de, gari zargói háiyore mela bar dehá no re. Karon hókumote ki gore bolo na? Rastar mazé gari to kessú félai, to gari ami tari. Romzanor ahéri mac, ahéri haftar mazé. Añáttu uggwá eçé ainne zargói bidar mazé. Ami le olo. Fottí hafta hafta ol haçi fela ucit. Fottí hafta hafta. Añáttu fottí roibare zite bari zaibo, muraja. Ahéri haftar mazé dhaktar háttu edde eçé, taksi loiyóre, Mogofot aiccúm de. Gura zarfa, aisá bosór za. Fisóttu boicce, moisar botol asé de, fanir botol, háilla botol asé de, mela baji. Icára ma gari tiyar, fulice tor moti bole gari. Gari wala mukalafa de. Tor gari tin kilo hoiye. Ito daine fela, ito gura fua no buze. Beci hoi tui bade, Jiddar maze. Tare maf gore, mukalafa no. Gom no. Tui gari solar no, honke guma mela maro, in mela maro, ar zon gari zai rane hoiye. Bang gori de gari rasta no deki, bang gori mari de. Kessú mane sakka tola bole sakka fari giye. Hodún yar bade hánar mela maze niyamotor nakodori noi. Inkun Abu Jahel den gori fela inde bola hánare. Abu Jahel maze. Melar maze so hozonor hána fela diya fore. Biriyani bát de de. Bái endilla hoite ze tara mela gorer. Fuaindilla boanor, zeyanor, dor. Sá beya gorer. Ehón sá beya foijjonto, akiya foijjonto, istirahat zai gora fore. Hédde lamba hotá no hín. Hén gorer musibot gorer, maincé to horat ma gera hotá akiya diya no fore. Maiyafualla uggwá sóol, morotfualla duwá sóol aní cúndor gorí sóol, ere maincóre baçai di bóle fúrai giyé. Yián óilde sunnotor torika. Tuáñr to kúci, tuáñr tara tara maze duwá gorí hána gorí maincóre mato, e guñça istiraha loi, e folana loi, fua ibar mar ammoto biya gorá mar. Ar motto noiya buanor hona ibare, mare hañzai ere, bafe hañzai ere. Ke miya ar gogo goitte mone hoto, to bái ar gogo goitte mone gora goi na, he to bazi gora goi. Buani, yar bade aró Yahud torikar Nasara Kiristan kek hodún anibo, mombatti dibo, ere yu miyu ki, siyu miyu ki ki hodún hoire fu dibo. Hada bizzabt al-Masihiyyin an-Nasara. الكفرة. Ei niyamotor kufuriya. Allah taala hoódde niyamotor bóle cúkuriya goille bóle Allah ei niyamotor barai dibo. Hána háidde sóforar mazé dastarhán hodún hána forer. Iín zodi kuñsaidde de gile ekzone hána hái fek gorí faribo. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam zamanor mazé Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya radiyallahu ta'ala anha, zawjat an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allar nobir bou bóle, góror mazé uggwá dhalumor dana faiyé, gura dhalum no, habbata rumman, dhalumor dana, báñgi diyé dhalumor dana foijjé de ibá fáña loi. Uggwá bát, bát ki ibá fáña loito. Añárar uggwá ustad accíl, Sheikh Ahmad al-Arusi, hafizahullah. Ibá añárar mahador mazé Kuran foraito, erar mazé. Hána dui zaiyé de. Aijja mazé tolla boiccí hána hái. Eçé añára hána háite saiyé, otor mazé sófor hodún forer. Endilla forer de dekí mottor ki hoiyé hoó, ó, uggwá uggwá bát ín feçailó. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. E kiyamotor din tuáñra niyamotor hísab óibo. Feçe feçe hó, sóforottú keén feçe háile, yáto takabburi, ibáttu fokora fokori, yá corme sóforottú maincé feçair hána no há. Te hána hoódde sóforot foredde feçailó na, abar íntu hoó na, keén óiye de. Allaré no cormaiyére bondare cormaidde. Uggwá házur, hodún házur foto fote. Ene Allar nobir zamanar mazé uggwá házur foijjé ibá de feçai diyé de asé. Uggwá házur, duwá házur sodka óiye de asé. Hóde, اتقوا النار ولو بشق تمرة. Hóde azabottú nizor nofsore nize hálas goró, Allar rastar mazé addán házur diyé de sodka. Ene addán házur dam de Allar hañsé asé. Aijja añára edún házur foto no félai de. Na háli kiyólla loiyum ín. Zar goma házur nai, tar goma fokir ottú dalalot gorí an, fokir de an. Añára házurore fosón no gorí. Allar nobi fosón goittó, añára fosón no gorí. Gom no lage añárattú házurore. Héndilla. Házuror mazé hodún zarra asé. Allaye hoódde, zarra zarra hísab gorí hoódde na. Uggwá bátor bútore zarra hoódde ki? Guri, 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 de suke dahá zade. Héndilla hodún jinis. Ela ínore milaile uggwá ki boinne, soli boinne. Hodún zarra asé ere bútore soli boinne. Aijja ruti ekká félai didde, yián óile fuaiyóre bosta bóri besi félai. Há? Yián óile foto kaçi félai di. Yá ekkán háire mela mari. Yá mokbos wala yá duaine ruti bana de. Ki goré riba? Zedún no lage bazar mazé edún banai. Ahér de bosta bóri ere, hoto sawal wala besi félai gó hodún. Niyamotor nakodori. Fonduk or mazé hána ókkol bana, bofe moftuh. Zattú zemon hái baade, félai de húdar bagi. Ki ar bái? Mot'am mazé, hotel mazé zaiso. Albeik, tuáñra zetin burus hór giya zaiso sai. Zin aiye cúm bumot félai, miskin ókkol daza mati eri. Miskin ókkol daza tiyari, hái no fare de. Aijja añára niyamotor nakodori gorí de. Añí de tuñí hannati hoi faro na. Abar decor mazé dhoóñr zomidar óile beggún zomidar no accíl. Dhoóñr no accíl decor mazé, tottar gór wala óileyo, beggún tottar gór wala no accíl. Añí de tuñí tar nati. Háite no fariba handor wa. Raçó ide, ek zabanar mazé raçó de ki hoibar na? Majaa. Hái no fari, enci. Zibonor mazé no hái de hái. Bormar mazé. Ar uggwá hoñsé buli hoi háile gola baáttu duñta de. Ín maincé no há, ín to háiye de. Añára murubbi to fúni de, añára no dekí. E zabanar mazé, e dec yiánor mazé, zaga yiánor mazé. Hána háite no accíl, hána no accíl. Kessú no accíl. Ham goríbolla ek decóttu ek decót zaito, tará yó dodo, tuáñra ze baát aiyér ham goríbolla. Gór walare beggúnore mafzuf maiyóre zaito ki zinda aiyé, ar mottó Allah ana, naki beçe more de mottó mazé. Hodún manúic na háite hána táibolla neille de eçe. Hána no faiyóre, uggwá kutti lot faiyé, hodún sóiya lot faiyé, zorare hábole. Nai de, hái no fare de. Endilla raça accíl zaga yiánor mazé. Aijja 100 bosór dóri niyamot endilla óiye de. Toi hókumot hondilla asán gorí diye tuáñrare, hondilla sóhulot gorí diye, lekin niyamot ín kodor gorí no fare. Gari ekkán faiyé, ze mone hoó fakkar subhanore, uñth gorí baade, uñth ere hobor bútore gorí. Hísab no óibo? Yián niyamot no? ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ei tuáñr jisim yián gura niyamot Allaye tuáñre diyé de, inor kiyamot hísab óibo, ére tuáñre dan goitté hoiyé de no, gare furai dite hoiyé de no, tuáñr muhabbotor nam lekíte hoiyé de no, gar maze. Ín goitté hoiyé de no ére. Ze mon hondilla goitté hoiyé de no, gare yián loi ére. Ete maincóre deháibolla dabba gore sakka uggúa tulí ére, fisiri gelo solai muúntu fori. Ére era giyé maincóre ite goijjé de yián fohór deháibolla. Bolla yián leburo dabba solai fori, yián leburo foijjé. Añí en óiyi, deháibolla maincóre. Kiyólla dehá de, corom no lage, yián dehá de. Yó fohór bole ehón. Añárar ustad hoóman, Cék Abdus Salam Said, ére muhádara de de ki, Allah beci biyar dua goijjé ki. Hoó de, الجنون فنون. الجنون فنون. Zedún folai asé bole, ín bole style ói giyé. Ín design boni giyé goi, ín fohóra fohóri, fola sola gorí din. Age ekkán fen fára de ki, ere mottor thaisara de, ye fiyé de fára fen. Hána fen. Añçur uore. Córma, córma. Mosóit golle to añçur uore, ar ín fen tani diye, mi kelama diye, amar to fistu dehá za. Ite bole añçu sotor gore de, kintu tar añçu fistu córma dehá za, soja zaile. Tuñí fára hoór, fiñer nomaz, nomaz óibo né? Tuñí tuáñr nomaz óibo. Kiyá? Nomazor corotor bútore satrul aura. Hoó de añí eddur findí de to añçu dehá za de na. Tuáñr sunnot mazé ek thaimor eddúk findí asé, eddúk kilam dar añçu eddúk zaibe, héçe no? Accá. Añçu lamar mazé thaim no laibar eddúkor uore zai no fariba. Ar no laibar amar suror nise zai no fariba. Maze maze eddúr tuáñr sunnot asé, yar uore nai. Yar lama surgere dui zoli surgere lama to nai. Tuáñr eré nela diye nomaz foredde. Kattá afi hoor findí ere. Ei niyamotor kodor goijjé de. Hoó de Allah na duwa sisi, ar to maincór nozor goijjé de. Ki hoiso to? Biyadobi maf gori dibo. Biyadobi maf gori dibo. Ere to gura ere sujud. Ape hotam to kono hodde kina ase. Onora ulumot format kina hora. Hodo fozail ol halkat bosi ko, masail ol ulumot duriya, nizor mamelat, maasharat, lenden, sat bin zindigi thik goro. Musolsol zodi ar tin juma no fori dóile, tin juma, sair juma no fori dóile, ar halot keén lage? Añí boyan gorí. Yián zana diyo na. Añár murobbi sual goredde. Hoó de juma, hoó de nomaz, hoó de yián niyamot. Yián Islam, hoó de yián dhoóñr niyamot. Hoó de añí zodi juma no foille, keén óibo? Imam Tirmizir hádis asé de. Allah bole manúic íbar kolomot gumrar mohór mari dibo. Juma no foredde, íbar bole Allah bole gumrar mohór mari dibo. Ek juma, dui juma, tin juma, buzó na? Kiyá? Allar ekkán ettór foros. Fañs wokto nomaz zendilla foros, endilla juma yó foros. Te tuñí juma no foille, Allar dhoóñr naformani goró, ze fañs wokto nomaz no foille insan Islamottú zargói, endilla jumaré tuñí inkar goille Islamottú zargói. Allah híbare gumrar mohór mari dibo de, kolomor mazé híbaye hók hoó de, gom hoó de, híbaye gom no laibo. Dintiya raitor ekbar cúkkurbar binna, raitta mas dóitto zaiyum dóijjar mazé. Raiti aiyére, ya fozor tó taiccúm, cúndor gorí sairta fare gúzar bóti juma fora añí fore fore. Yá dóijja zaiyére boi táki bóle musafir juma fora no fora. Ibá tó Cíyar fotowa. Cíyar hoto fotowa asé, mane, ruza tákibolla bóle soforot zagói de. Ó bái, tuñí soforot zaile, tuñí tó soforot aiyóre añár moto ruza ín dóri diya fore. Din loi kiyólla aái no fare, muckil. Eé tó cúkkurbar dóijja zai boi táibo, goijja bolla eçe zai, ere hoçé juma hoçé. Ó bái, tuñí juma táiyo de fottí haiyar mazé Allah tuáñr ek bosóror gunáre maf gorí de, ek bosóror sóab de tuáñre. Ín hoçé giyé, ín mahrum no. Tuñí mas dóitto giyé de ín faiyó na eçe. Aró giyé de hódudor bar fúle giyé goi. Ek rakáte 1 lak rakátor sóab hódudor bútore ín faiyó na. Eçe zaiyóre nomaz foille, 50 bosór nomaz foille ín faiba na. Mokkar bana hódudottu bari ere, ek Eciya bade beci dur no hódud. Ek Eciya dehó to tuáñra, tuáñra fara eçe, ek Eciya hásé no, ek Eciya bade Haddul Haram ere bar gorí asé, e sóab faiba na faiba. Haddul Haram lekí diyé de, Jidda zaitiya. Buzó né? Yián ekká fara de, ek rot, ek rot nomaz foro. Forok asé. Mane, kilo 80,000 Borma loi zawa za de haddal haram asé, tafticor age. Ek kilo nomaz foijjé de, Allah kar hát faiye, ek kilo foijjé de, zedún foijjé de, óiye de. Tala hoito bein ol, beçiyaindóre bizzot hoó za de. Beraite zor, hafla goror, yián, uán, háñda, táñci banaiyó. Hájotor tuáre bec no banaiyó. Kiyá? Niyamot inor Allar gozob foille fúk gorí zaibo de. Sukor bail fata no ferete, lamhil basar, niyamot in zaibo. Asé. Endilla asé, wake asé. Sáheb miliyarder, lokkófoti ola manúic. Íte hoódde, añára hoódde miskin hoódde fokori hálot ziyán asé, yían hoódde gúñçar uore boi aile añára loi no óibo hoódde, fokor hoódde. Añí fokor no óiyum, no óibi, mac no. Hoçé giyé tar trailer, hoçé giyé tar bou, hoçé giyé tar filal, hoçé giyé ki, bou sarasari giyé gari, tejarot ola manúic, bicí gari asé, dhoóñr dhoóñr gari ókkol na háli ekkán ekkán mari céc, ek mac no bái, foñtor mazé ite rasta mazé gúm za, itar moto to ide foñtor moto. Niyamotor nakodori. Fokor no goijjó, tuáñr niyamot asé, goribore fokor no goijjó, dil no báingo. Hé, ete hána goríyore, hé, ete keén sina boma tuli di félaiye. Beggún goródde ya. WhatsApp, Snapchat, folana sáb, moulovi sáb, huzur sáb, beggún ham goródde. Iftari gorór, hé, ete tuli de. Sufra bisi rasta mazé ete tuli de. Atwal sufra fi Ramadan. Ya Allah. Le, tuñí tuli do de hín, gorib ókkole saire háite no fare de, decír mazé dil báñgi zargói, tuáñr to guná no óibo? Maincé dil báñgi de guná no óibo? Ín fokor goré de Allar hañsé kobul óibo tuáñr? Hoó, añí ete tuli di de, ete tuli di. Niyamotore lukai rakó. Maincé hásot no goré fán tuáñr loi ere. Yas, dekíyore maincé su kuta fata baro mala ki gorib de bolo. Hoto lamba lamba sofra. Hottottor estara halo loire, halo loire mela gorer. 1 lak tiar hoto sole ni hoto tar mazé hoto. 2 lak tiar hoto mela hosa giye. Beggune mili hoto bor hosa de 3 lak tiar, 4 lak tiar iye, mashallah, tabarakallah. 3 lak tiar, 4 lak tiar iye tuáñr Arkan mazé beggune hái faribo. Talla hoto bein ol. Niyamotor kodor goro. Gar hor finde niyamot. Ekkán are dakon de façi de bazo félai de. Kiyólla félai de? Umar bin Khattabe ettór Khalifatul Muslimin bacca ne tecen dec hókumot goitte gura, alom hókumot goitte gura duniyare bazo miti dibe tali diya. Aijja tuñí dai hon. Allah are niyamot din didi niyamot no. Allah subhanahu wa taala beggúnore Kuranor niyamot ziyán asé yián amol goríbar toufik douk. Islamor niyamot ziyán asé yián buzí dóri táibolla toufik douk. Hána óre niyamot ziyán asé yián Allah subhanahu wa taala kodor goríbolla toufik douk. Allah subhanahu wa taala añáráre onarare hámica hámica niyamotor mahrum no gorouk. Zetará duk fadda asé, Allah subhanahu wa taala tarare asan gorí douk. Añárar dilor mazé rahám dhali gorí, tarare musaada goríbolla buli gorí, sahaijjo modot goríbolla buli gorí toufik douk. Musolman beggún Allah subhanahu wa taala ador muhabbot táibolla buli gorí, ek sof óiyore, ek hotá óiyore táibolla buli gorí toufik douk. Ze ducmon ókkol ducmoni ókkol gore, Allah subhanahu wa taala ducmoni ínore dafa goríbolla buli Allah ttu beggúne mago. Bout dhilla ducmon ókkol aigiyé goi, bout dhilla ducmon. Bana hátiyar loi ducmon no, akhlakor ducmon, follan ducmon, bout kisim aigiyé goi. Góre góre ducmon ókkol aigiyé goi. Allah subhanahu wa taala fitna ínottu basaibolla buli gorí añáre yó, tuáñre yó, hár musolmanore toufik douk. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.